Tes, tes. Oke cuy, welcome back to with me. Anjay. So kali ini aku mau nganter cuy, celana ke tempat doi. So aku hari ini nggak pakai si Nexel ya. Aku pakai Mio cuy. Terus sekarang Mio-nya kakakku maksudnya ada knalpot baru. Sekalian kita mau bikin pure sound. Oke, kita langsung cus ke rumah doi. Oke, kalian bisa pakai earphone kalian biar bisa denger lebih detail. Oke. So aku gak bakal ngomong terlalu panjang-panjang biar kalian bisa denger suara pure sound Mio cuy, knalpot baru. So udah OTW pulang karena aku cuma bentaran cuy, cuma nganter celana tok langsung pulang. So aku mau cerita sedikit ya, nanti bakal aku lanjut pure soundnya. Oke, dulu itu kakakku sempat mau beli knalpot punya temanku cuy. Temanku itu sudah ngomong dipakai dulu, cuma kayak coba di review dulu, dicek, dan ternyata itu suaranya ngempos. Selang berapa bulan kemudian kakakku
beli yang ini cuy, tukeran sama temennya. Astaga, gak kelihatan anjir. Tukeran sama temannya cuy, yang knalpot orinya ditukar sama temannya gitu. Dan kalau menurutku ya, ini ya juga aku gak terlalu paham tentang knalpot sih. Suaranya lumayan enak, gak terlalu bising banget. Terus suaranya itu adem gitulah, kayak ngebas gitu loh. Jadi kalau kita gasnya tak kurangi, ya kayak gini cuy, suaranya halus. Jadi gak kayak knalpot, maaf ya nih, kayak knalpot ber lah. Kalau knalpot ber kan gimana ya, pokoknya beda lah sama yang inilah. Nanti aku juga gak tahu nih mereknya apa, nanti bakal aku kasih tahu namanya di judul cuy. Pokoknya sedikit reviewku seperti ini. Suaranya adem, gak terlalu bising. Terus kalau di kuping itu gak terlalu sakit lah. Beda kalau yang knalpot maaf nih, knalpot kira itu kan, knalpotnya tuh bikin sakit di kuping gitu loh. So mungkin cuma itu yang ku sampaikan review kita, Wedian. Reviewku tentang knalpot ini ya. Oke, kita lanjut pure soundnya ya. Jangan lupa kalian subscribe video ini, subscribe channel ini, jangan lupa di like, sama di komen cuy. Pokoknya kalian subscribe terus cuy. Biar aku tambah semangat gitu loh. So kita lanjut pure soundnya. Oke guys, seperti biasa sekian dulu video kita hari ini. Jangan lupa klik like, subscribe, komen dan share. Dan saya Putra Alih Marcelo, dan sampai jumpa lagi
di video konten-konten selanjutnya di channel Psychogel. Jangan lupa subscribe.